Pinageng nawegang titiang majeng ring linggih Ratu sinareng sami. Kawéntenan galah sané becik puniki prasida titiang ngaturang carita sané nunas ring Asta Dasa Parwané. Sané mangkin neka gurih. Menawi té Ratu sampun pawikan. Manini indik galah sané becik puniki, iwang patut pamargin titiang, cutet. Titiang angusang jagi ngaturang ngayah magaguritan. Prastanika parwa. Dumadak-dumadik sangkaning pasuécan Ida Hyang Pramakawi mustikannyané ring Ida Sang Hyang Aji Saraswati, mangda Ida asung kerta wara nugraha, nénten ja lali titiang. Prasida titiang ngaturang carita sané mamurda Prastanika Parwa. Pidarta sané mangkin. Sadurung titiang nglantur, ledang Palungguh Ratu miragiang, jagi pidartayang titiang indik daging-daging tatua caritané. Ida Sang Nata ngawidi. Pinaka pangawit daging carita, ritatkala Ida Sang Murdaning Jagat ngrastiti bakti ring Hyang Parama Kawina. Sané jagi pinunas titiang wantah pinaka kawitan, wantah kawitan Ida Panca Pandawa. Galih Sang Ratu Tamitraya. Dumadak dumadik Palungguh Ratu Sang Maraga Pandita. Ledang Palungguh Ratu jaga midartayang. Lampah Pandawa muni. Maning sapamargan Sang Prabu Pandawa. Oké, tanya awas. Nika Ratu gumanti sida uning. Kanti asapunika, dumadak wajib singgih Ratu prasida midartayang, mangda titiang sareng sami ring dalam tatas. Ida Sang Hyang Wika ngandika. Sané mangkin ngiring lanturang ri kanyakan Ida Sang Pandita jagi mapabawesenan. Pada Kadi asapuniki baos Ida Sang Pandita, putun. Putun, putun bapa cening bagus Ida. Pamekasnyané nanak Prabu Natan Pujiwati. Déwa Sang Prabu Janamejaya. Becik pirang né jani. Né pangike bapané sing ada. Lah, sang pesan né jani patut yén déwa miragianga. Nah, dadi kéné yén kawitan bapa unduk caritané dunya. Tuada yén satriang déwa makadi Ida Sang Prabu Darma Wangsa, duh Ida maruntukang ucapan. Indik pangandikan Ida Buddha, ati-ati Sang Arjuna anak Siwa. Dadi mara yén beli ngrasa inget éling kapining pawisik Ida Hyang Parama Kawi. Pawisik ané katiba olih Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Saluirné murip dini di jagat, mula Ida Hyang Kala ané ngwetuang. Adi suba masih nawang. Nah, Adi. Adi Sang Arjuna I Déwa. Adané buka jani masih adi suba tatas uningnya. Pawisik Hyang Kala nguning. Indik daging pawisik Ida Hyang Kala duké sané winadiya. Patut dadi midartayang ring semeton adi sami. Né jani patut adi ngwékang midartayang ring para pasemetonan I Déwa sareng saminya. Indik pamarginé suci. Ngawana awasa ning tuhu. Né patut pidartayang adi kapining semeton I Déwa. Tusing ja ada lén unduk pajalanané utama. Ngawana wasa ring telenging wanané adiya. Madak sida nemu bagia. Dumadak dumadik ri wastu. Né pamargin suci né labda karya mangguh nemu bagia. Sida saka luir kapti. Kéto masih sida sakaluirné pangaptin I Déwané ajak makejang sida kapangguh. Kéto tuhu suud narasain. Nagara awang. Kéto yén alih patut. Kéwala né jani suud nyén adi ajak makejang. Lakar mikukuhin nresnain negarané nya.